Hauzik Thabak Ki Pao Pijari. Manipur University Kansipurna Tongan ba Group B amadi Group C ki posting launaba notification thokre. Posting adudi section officer ama, senior assistant ani, Hindi translator ama, technical assistant ama, semi-professional assistant ani, junior stenographer taru, junior assistant ahum, cook ama, laboratory attendant manga, library attendant taru, pion ama, conductor cum cleaner ahum, chaukidar ama, gardener ama, sweeper ani, Masagi sahi tarani pandagi nifu faubagi manung dalaiba miyoishina apply tauba yagani online registration gi aroiba matamna March nipani examination na si Imphal da pangthokani examination gi matamdi kona khangalakani Indian Army gi Agniveer launaba notification thokre apunba post masingna Lisinganiga Supna Kuntare ni Agniveer General Duty 10 Pass Agniveer Technical Job Pass Agniveer Clerk Storekeeper Technical Job Pass Agniveer Tradesman 10 Pass Agniveer Tradesman 8 Pass ni machagi sahi taratare tagi kunithoi faubagi manung dalaiba mahagi tha class 10 job pass tawbasingna apply tawba yagani examination center Imphal da oigani online registration gi aroiba matamna April 10 dani Union Public Service Commission na Central Armed Police Force ki Assistant Commandant launaba notification thokre Posting adudi BSF ki post sama shupna nipan CRPF ki sama shupna taru ITBP ki tarani toy SSB ki yankhayungdoi madi CISF ki humputarani masagi sahi kundagi kunmanga phawbugi manung dalaiba graduate pass tawraba miyoisingna apply tawba yagani online registration gi aroiba matamna March ki tang tarani toini examination center Imphal da oigani examination na July 18 da pangthokani Reserve Bank of India ge assistant gi post Satruk Yankhai launaba application kauri Guwahati region gi oina apunba post kuntra taruk ni masigi manungda UR 15 EWS 3 OBC taret SC ani ST mapani masagi sahi kundagi kunipan fawbugi manungda leiba graduate oibaga loinana sada yankhai changda phangba miyoi singda saruk yaba yagani registration tawbagi aroiba matamna March nipani examination center na Imphal da oigani National Eligibility Cum Entrance Test NEET UG 2026 pangthoknaba National Testing Agency notification thokre MBBS BDS Ayush Homeopathy Allied Courses singda ming chanaba mahagi thak 10+2 da Science Pass appearing taurabasingda saruk yaba yagani form submission tawbagi aroiba matamna March 9 dani examination center na Imphal da oigani Northeastern Regional Institute of Science and Technology Nirjuli Itanagar Arunachal Pradesh na NERIST Entrance Examination 2026 pangthoknaba application kauri Best Module Certificate Course Diploma Module Degree Module Courses in Technology Stream Samadi Degree Module Course in Forestry da pangthokadaba Entrance Examination asida Level 3 NEE 1 NEE 2 and NEE 3 da pangthokani masagi sahi tarama pandagi kulumdoi phawugi manungda leiba mahigi thakna class 10+2 science pass appearing tawrabasingna saruk yaba yagani form pisin bagi aroiba matamna lakliba March ki tang 13 ni examination center Imphal da oigani amadi examination na April ki tang 15 amadi 13 ta tawgani Rashtriya Indian Military College na 2027 ki class 8 ta ming chanaba entrance examination pangthoklagani hairi class 7 pass tawraba madi thariba mahirisingna saruk yaba yagani form thajin bagi aroiba matamna April ki tang 5 ni examination center na Imphal da oigani Belor Institute of Technology Belor na
BEIT Engineering Entrance Examination 2026 pangtoknaba notification thokre BTech 2026-27 da ming chanaba thokiba notification aduda sahi kunmathoi fawbagi manungda leiba mahigi thak 10+2 pass appearing tawrabasingna saruk yaba yagani form thazin bagi aroi bamatamna March 13 ni examination center Imphal da oigani Mathakta pijariba Thabak Ki Pao asigidama hena kupa marol gidama babu parada laiba job center dagi khangbiba yagani